Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, khofshuif lafkhoer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq zawr muiq-eu mae. Aqduimaf shaqnya zanqnya laer, narnya gawrnya laer, maefnya sufnya laer, nuima cawvnya laer, noeq khawf, pyeufluf khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu baqdanae, iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer nya arlawr. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq arher armuir ghaq-anr nae shirbyov luf ngae, aqduimaf-anr shirgar maqbi keuvni sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-euq, tiqkhof khof lanni shaq-eu zanq-eu jeq, maef-eu shuf jeq, nar-eu gawr-eu jeq, aqcawq aqdui-anr jabu jadoer-eu jeq, aqcawq aqdui-anr yaeqbawq-aer janr-eu jeq, armyav aer yadaq-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae aqduimaf-anr bidaef keuv naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof-aer jaceuq kar-eu. Dzeur yaf-euq arnan aryaq lafkhoer, maqnya khawf maqbymr khawf, ngaq nae ngaeq tmr-eu gar narhaq-awr, ghaq yurgeuf luf-eu, dzawgeuf luf-eu, aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Khofshuif lafkhoer nawmaf yawqghaq navluf guiqlanq zaza-aer yawdaef daefluf-ur. Tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya lafkhoer yawdaef daefluf laer heugar jawr nae guiqlanq sharcaw ma. Khoertaef-aer maqngeur-eu, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv aqcawq-anr share naeq-eu maqaer, bi khawq naeq-eu maqaer, guiqlanq sharcaw naeq-eu maqaer, ghaq caw bif-eu maqaer, Yeqsur Kali myavpyawq-anr hawr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq zawr huiqnya, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr keuvni guiqlanq bif luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Maeqhu paw khawfni Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf ngaejawr-aq, heunav miqtser aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq gharduq gui yadeuv-a siq. Sanqpaq Daqwir-aq yawqha-euq tsawrjeuq gharduq shirgar maqguv ni guirdeuv ma laer aertaq-euq mae. Khoerlof durni aqduimaf jir yawqha-euq tsawrjeuq gharduq yawkhav khav-aer guiqlanq shar kar-eu. Yawqha-euq tsawrjeuq gharduq yawkhav khav-aer yawmyaq myaq-aer Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq kar-eu laer caw ma. Sanqpaq Miqyaer arnav muiq-eu garkawv Jarlif-anr ghoe nae ircuf ngaeqkeuv mawf mir-a. Khofshuif lafkhoer aqduimaf noeqtaq paq-aer, arhuba Sanqpaq Miqyaer-aq mirtsaq heu tiqsiq lanr bae ircuf nae tiqpov shawrjae ghae-euq mae. Ircuf nae tiqpov yarkhaq dar-euq mae. Khoerngae, yarkhaq dar gar maqkeuq ler ni, shirgar cawv-ir gar maqkeuq ler ni, buq-ir dzeur-ir-euq tiqpaeq yaq jawr mae. Khoer paeq yaq nga taq ngeur nar, Nawr-aq laer kur-eu mae. Khoer paeq yaq armyav ghaq byan nga laer ngeur nar, yaef ghaq byan-eu mae. Mirtsaq tiqsiq lanr tsawrhaq shirbyov jir ngae, maqshir byov ni buq-ir dzer-euq-aq, Nawr-aq paeq yaq yaef ghaq jawr taef mae. Khoer yaef ghaq-anr nae daq-anr nae aqduimaf nymq-mr mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf jeuqle ovle-euq mae. Khoergar nae jeuqle ovle-euq baqdanae aqduimaf aqkaqzaq jir khoer-euq lafkhoer keuq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf aqkaqzaq-euq khoertav jir aqyawf nae noeqtaq-euq jeq jav mae nyir deuq. Aqmeq. Nawr-aq paeq yaq-aq, sarbaq-anr urler-awr nae bala arsiq arsiq-aer ircuf hawrtav daef-euq mae. Bala arsiq arsiq-aer ircuf hawrtav daef-awr nae, ircuf 150 nan danq-anr nae hawr-eu cuif ga awvle-euq mae. Khoer-eu povjawr-aq tiqnan sar-iq tiqnan, tiqjaw sar-iq tiqjaw ircuf ga awvle-awr nae mirtsaq mawrlar-awr nae, aqyawf paeq yaq mirtsaq-anr dovle-euq mae. Nawr-aq paeq yaq sarbaq-anr nae mirtsaq-anr dovle-euq mae. Mirtsaq-anr dovle ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Nawqnae sheuqghae naeqlaf-euq, nawqnae sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-euq guiqlanq huiqmya. Mirtsaq khoertav tsawrhaq arher armuir arsaer ghaq-anr nae shirbyov luf ngae, ngaq pyaq-anr sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-euq guiqlanq huiqmya laer aer-eu nuima nae lawrduq tsov-awr nae jeqzaq saef-awr Sanqpaq Miqyaer-anr lawr-euq mae. Lawrduq tsov-awr jeqzaq saef-awr Sanqpaq Miqyaer-anr lawr ngae, Nawr-aq paeq yaq nae lawrnaeq-euq Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, khoerlof durni aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer tiqkhof khof lanni tsawrhaq aryar ghaq arher ghaq armuir ghaq nae shirluf ngae, aqduimaf-anr sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr aqjeq lawrnaeq nmr. Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir paq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq narmaer-anr shawler paq-aer, aqgeujeq lawrnaeq nmr laer, aqduimaf nuima lafkhoer sharnoeq kar-eu. Nawr-aq paeqyaq nae lawrnaeq shaernaeq gar Sanqpaq Miqyaer narmaer-anr sawler-awr nae nuikhanr shirler-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae Nawr-aq paeqyaq khoertav dawqma sarjax oe-euq mae. Aqjeq oe laq? Iqnan taf nar mirtsaq khoertav jawrlav yaerghanr tsanqgav heu maqbi caev-ir, kadzaq kardawr heu tiqjawr-iq maqpar bi caev-ir ma laer dawqma sarjax bif-euq mae. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq or nae dzeuqle orle-euq tsawrhaq dawqtawvluf kadzaq kardawr-eu jeq yamr dzaq taef-a. Khoernav miqtser huiq-eu dawqma sarjax tiq hmq par oe-aq siq. Aqpar jeq-a, mq-anr ghawrleur hawngae aqder lerkhanq dovlar-euq mae. Aqder lerkhanq khoer aqjeq aermawf la? Ngar dawqtsuif maqyurdov nya nya, Nawr-aq dawqtsuif maqyurdov nya. Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, aqder lerkhanq heu dovlar-euq gar kharmawr ngae, aqduimaf tsawrhaqzaq dawqtawvluf de, aqder lerkhanq heu dovlar-euq gar kharmawr ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq mirtsaq heusiq-anr ircuf nae yarkhaq maqpar dar laer noeqmawr-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq mirtsaq heusiq-anr ircuf nae maqpar shawrdzae mae laer noeqkeuv-awq laer aer-eu mae. Aerkeuv mawf-aq, tiqyir sar-eu tiqyir, tiqjo sar-eu tiqjo, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif ma laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Khoerlof durni, Jarlif yawshuif-anr oekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-anr jan-anr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf ghofdav ler ngae, dawqsaq heulof-aer saqtaq, mirtsaqli ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Khoerlof durni, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq tsawrhaq deuq naeq-aer, Sanqpaq Yeqsur aqmyanluf mirtsaqli ngae keuvni jawr ma laer dawqma sarjax biflaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirnan iqnan aqkar maqpov maqpar larni daefluf Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr pyeuf mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi Nawr-aq pyaq lawrnaeq lof-aer, aqduimaf aqgeujeq lawrnaeq nmr. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi narmaer shawrler paq-aer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir paq-aer, aqjeq damqnaeq nmr laer nuima lavsav kar-euq. Ngar aqjox daefnar Miqyaer geufmawf-eu nga. Ngar aqjox daefnar Miqyaer nuikhanr shir-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf sharnoeq nae yawdaef daef kar-euq. Tormar-iq, khof shuif lafkhoer gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf naeq-aer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr mof nae dawqcawq puq-eu heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.